Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katutugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang Okfm Naga. Member KBP. 10 minutos antes mag-alas 12. Ali sa News Center ng PBN TV5 asin Okfm Naga. Bareta Alas 12. Ang sendong para Bareta. BERT, MARTIREZ. Bareta Alas 12. Sa headlines, Kamara Bareta. Aldaw ni na Lunes, Petsa 9 kan Agosto, ini ang mga headlines sa sa kanambot kan Rice Coffee 14-in-1+1. Sarong bagyo anyaw sa subangan kan Samar asin delikadong mag-agi sa Kabikulan. Bareta Alas 12. Vice President Leni Robredo pinainindugan ang rason na kasaalan sa Diyos ang mag-urulay tungkol sa politika ngunya ng mga aldaw. Bareta Alas 12. 326,000 doses ni Moderna vaccine ang nagabot sa Pilipinas kasunma. Bareta Alas 12. Gobyerno kan Pilipinas nagsiguro mga teenager, babakuna na kamo sa katapusan kan Setyembre. Bareta Alas 12. Kamara nagagad gamito na tulos ang bakunang one shot para malabanan ang maisog na variant. Bareta Alas 12. North Korea lantop nin baha. Bareta Alas 12. Gulping tao sa nasyon kan Greece ang nagiribakwar ni huli sa mahiwason na kasulo. Bareta Alas 12. Founding member kan Cool and the Gang binawian na nin buhay. Bareta Alas 12. Yan ang mga headlines sa sa kanabot kan Rice Coffee 14-in-1+1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1+1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Ngunyan sa detalyes ng mga bareta inutuntaan sa kamugtakan ni na panahon padagos na binabantayan kapag asaan sa rong low pressure area na yaon sa laog na kan Philippine Area of Responsibility. Sigon sa Weather Bureau na hiling kasubago na sabi ng nabibilog na route ni na panahon sa distansyang 610 kilometers sa subangan kang Gian Eastern Samar. Kung makusog bilang panibagong bagyo, initatawanan ning local name na Isang na magiging ikasyam na route nin panahon ngunya na taon 2021. Mientras tanto nag-epekto pa manggirare ang duro sa bagat na pwedeng magatud pa ni na uran sa dakulang parte kan Luzon. Ang bagyong si Isang ini may kusog na 45 km per hour asin mantang nagrarani duman sa Samar ini madagdag ning kusog. Di pa man pinagsabi kang pag-asa ang direksyon kay ni alagad
Kung ini magrarani sa samar, parati man na nakakadamay iyo ang Kabikulan, alaga dubo pa man kumpirmaron kabagasa kung talagang matama sa Bicol ang bagong bagyong may pangaran Isang. Bareta Alas 12. Ribong na ang mga pagiriba sa Liberal Party sa day napapatud na paninindugan ni Vice President Leni Robredo na dapat muna pag-urulayan kung siya mapresidente o bagaman ma-governor sa Camarines Sur. Ninulita grabe ang problema ngunyan kang pandemya kaya kadakol siyang pinagkakasibutan tan mga Pilipino siyang pinagalat at siyang pinaghagaran ng tabang para malabanan ang pandemya. Sibot-sibot subot siya tayong tirong Pilipinas ang siyang asikasoon para lang isalbar ang mga Pilipino gikan sa pandemya. Kaya abo niyang pag-urlayan ang tungkol sa politika. Diwat man nagpayag ning pagkasuya na si dating Senador Trillanes, ta dapat nag-uruloy na sinda sa Liberal Party kung talaga siya makandidatong presidente, takunday, maanap na subot sinda madalagan sa pagka-presidente. Imbis na makakadesisyon na si Trillanes kung siya madalagan sa pagka-presidente, naabala siya, ninulita pigpaparangirit-ngiritan lang siya ni Vice President Leni Robredo na pag pinagapudan niya para magsabing mag-urulay na kung siya makandidato dahil sinasabihan siyang kasalan sa Diyos ang mag-urulay, ninulita sibut-sibut siya sa pandemya ta gusto niyang labanan ang Delta variant. Bareta Alas 12. Aramon tani pa pang bareta sa lado lokal, nasa linya si Danny Arios. Di pa pang-bareta sa lalo lokal dahil sibog ni Vice Presidente Leni Robredo, ang sayang kandidatura, oras na magkapagplanta na siya ng sertipiko di kandidatura sa Oktubre 8 bilang kandidatong presidente. Inamparindogan ni VP Robredo matapos sayang dahil uyunan ang formula ni napigsumitir saya ni Senador Ping Lacson na sina mga nasa oposisyon na aspirante ka pagka-presidente magplanta po na ni sertipiko di kandidatura sa Comunica. Alaga na dapat isibog ang kandidatura kung mababaon ang sa ng resulta sa survey. Ana Vice Presidente yan sa siyudad din Erika kan Sabado sa sayang Vaccination Express nagdinibo sa per barangay sa Kansagrada kan kaging semana. Alaga sa liwat biginaw na sagot sa ngunan dahil pa siya mano siya kung ano ang kandidato lokal man o nasyonal bandang ang prioridad iyong paglawan sa COVID-19. Sukon pa sa osipo ni VP Lini, ang gusto mangyari ni Lacson, VP Silulita, paano kung nakaplantya na siya ng COC alagad sa mga supportadores na si lideres nag-aanam na sa batalyan ng politika, alagad biglang maatras sa laban. Nagtutubod pa siya na magkakaigwaman giraray ng resulta. Ayon sa pagkikipag-negosya sa iba pa mga aspirante, na nisaro sa lang kandidatong oposisyon na isabat na sa mabot na eleksyon na presidensyal. Sa unan, dawa na kanin sibot sa COVID-19 na alaga daw ang isa nakakaigos sila ng schedule sa urunay ka na mga nasa oposisyon. Doon na barita sa laro lokal, iniman si Danny Arios. Bareta Alas 12. Oras ganyan sa minuto makagi alas 12 ang oras sa tuyan kan Cabral Bicolandia Supermart DMSQ Sirman Orinal na Master Square. Sa Lado National 326,000 doses ning moderna vaccine ang nagabot na sa NAIA o sa Manila kasudma. Yan haliman sa COVAX facility na nagpadara yung World Health Organization alagad haliman yan duma sa Amerika. Ininagabot sa NAIA Terminal 3 alas 3:30 kasulma nga pon lunad sa ohali sa Singapore taan pinagdunadan iyo ang Singapore Airlines Flight SQ912. Ang 326,000 doses ning Moderna yan binakal kang private sector. Alagad mas gani ginasusan kang pribado ang 224,400 doses mapapasiring sa gobyerno o regalo. Ang 102,000 doses gagamiton kang Razon-led International Container Terminal Services Incorporated. Sa ngunyan, ang Pilipinas nagkiguan ning total na 3.8 million doses ning bakuna kan Moderna. Bareta Alas 12. Bareta sa lado lokal, nasa linya si Hila de la Cruz.
ang ginigibong investigasyon kan PNP sa banwaan ning pili ka Marinesor ang kasong stabbing na kung saan ang biktima kani ang binawi aning buhay. Sigon sa ginibong report kan PNP, mga bandang alas 10:45 kasubanggi sa Sunados kan Barangay Anayan Pili Camarinesor. Ang biktimang si Anthony Yanita Irregulacion, 23 anyos soltero, sarong lineman as residente kan Sunados, Barangay Anayan Pili Camarinesor. Ang nakatindog harani sa Noras Store kan ang suspitsadong si Venus Binosa Ibasilan, 23 anyos soltero, residente man kan parehong barangay an uminabot asin dahil sabi na pinagpansukan kaniyo ang biktima kan sa iyang daradarang kutsilyo sa itaas na parte kan hawak kan biktima na nagsapo ning grabing tama. Tulos man na pinagtarabangan na madara sa Bicol Medical Center para ni ang matauan ning asistensya medikal, alagad na pinagdeklarang dead on arrival kan attending physician. Mientras tanto ang nasuspitsado ang voluntad man na nagsurrender sa ipatura kan PNP para gusto masangon niya na pinaggigibo ang makakadigong investigasyon kan motibo kan pananaksak kan sinambit ang suspitsado sa biktima. Action Bareta sa Okfm PBN TV5, iniman si Action Manhil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Munyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaod sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, Gay Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak
Sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang Okfm. Naga. Member KBP. 7 minutos, makagyang alas 12. Bareta Alas 12. Padago sa pagbabareta sa lado nasyonal, pinag-aadalan ng unyan gobyerno ang planong pagbabakuna sa mga aki may edad 12 sa Gudman 17 anyos. Ini kasunod kang padagos na pag-abot kan mga COVID-19 vaccine sa nasyon. Sigon ki Chief Implementer kan Task Force COVID-19, pinag-aadalan ng unyan kang gobyerno na ibali na ang mga aki sa ongoing vaccination kan gobyerno. Ano sabi ng payag ni Secretary Galvez, daramang kang na-record na complicated cases ka mga coronavirus na mga aki na pinagdadarangon niya sa mga ospital o sa mga pediatric COVID-19 ward of kang Philippine General Hospital. Bareta Alas 12. Posibleng sa katapusan kan Setyembre o malaog sa bulan ng Oktubre, mapupuna na kan gobyerno ang pagbabakuna sa mga teenager kontra sa COVID-19. Sigun man niya ki Secretary Carlito Galvez Jr., pinagproponir naman kan National Immunization Technical Advisory Group asin sa mga eksperto na ibali na ang mga aki, ang mga teenager sa babakunan sa lalong bandaling panahon asin iyang pwede ser sa katapusan kan bulan ng Setyembre o bagaman sa paglaog kan bulan ni na Oktubre. Bareta Alas 12. Sobra sa 10% pasana kang populasyon kan Pilipinas ang nabakunan kontra COVID-19. Sigon ki Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., sinabi kani na matapos nga mag-abot kasulma sa naiya ang karagdagan na sobra sa 300,000 na moderna vaccine, sinabi ni Galvez na sobra na sa 24.1 million ang ning bakuna ang magkakaiba ning brand ang nausar na sa iba-ibang parte ka nasyon. Kung sa 12.9 million digdi ang first dose, as in 11.2 million man ang second dose. Ang kaintiro na bilang ka mga tao na natulukan ng second dose, yaon sa 15.88% kan targeted eligible population, as in 10.13% man sa total na populasyon. Bareta Alas 12. Padago sa iba pang bareta sa lado nasyonal, binawi ng buhay ang barangay captain matapos badilon sa probinsya ng Maguindanao. Nabistong biktima na si Kapitan Hiludin Mamalinta kan barangay Pandag sa Pandag, Maguindanao. Sigon ki Maguindanao Police Provincial Director Colonel Donald Madamba, nagluwas ang biktima sa barangay hall, ninulit na naghanap og subot. May naghanap subot sa iya kan biglang badilon kan mga dae na bistong suspect nagamit ang kalibre 45 baril. Marikas man na nagdulag ang mga suspek dunad ang motorsiklo na mayong plaka. Tulos man na binawi ng buhay ang biktima matapos magsapon ng tama ng bala sa sempayo asin man sa daghan. Personal man na iriwal o inabanarido ang natatanaw kang mga otoridad na motibo sa pambabadilgadan ki Kapitan Mamalinta na padagos sindang pinag-imbisigaran duman sa Maguindanao. Bareta Alas 12. Okfm! Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee.
coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Pusong Pinoy, lakas ng kababaihan. Sumasaludo ang sambayanan. Rise up to the top. Mamuhay kahay ni Lilias, Nesty Pitesio. Sa pagsungkit ng pangalawang medalyang alay sa bansa, taas noo ang bawat Pilipino. Sa karangalang inialay mo, mabuhay ka, Miss Heidelin Diaz, Nesty Pitesio, mula sa iyong mga kababayan. Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1+1 at sa 97.5 Okfm Naga. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. 15 minutos makagyang alas 12 na pag-auto sa lado lokal, senior citizen sa Lagunoy day nakasalbar sa mga autoridad Henry sa kasong panlulupig. Ang detalye siya kay Carlo Baldosa. Dahil para sa mga ayon sa mga senior citizen duman sa Lagunoy, Camarines Sur na may kinakampang na kasong rape. Alas 9:45 rin pagkabanggikan tuyuan pakan na pinagsarumpera sa Kansor Subong Police Provincial Office sa man kan Lagunoy Municipal Police Station. Ang pinagdagusan, Mr. Manlangit Ibardunada alias Kuna, 60 years old, kan Sigchulantik, Barangay Pangpang, West District, Sorsogon City. Bitbit kan may ini, ang warrant of arrest na may kasong statutory rape na pinagpaluwas kan RTC Branch 20 o Branch 30 sa Nusil Camarines Sur. Mayong piyansa at nakarekomendar sa nasabi ng akusado. Action report sa OKFM sa TVN TV5. Tingnan sa action man, in Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Nangapunan si House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Salceda sa National Task Force Against COVID-19 nagibon preferensya ang pag-usar kang single-dose Janssen COVID-19 vaccine sa mga vulnerable groups, lalo na ngunya na naglalangkaw na naman ang COVID-19 cases ninulima sa Delta variant. Masyado dakyang haloy subot ang apat na simanang tanga sa first asiman second dose kan 2-dose vaccines, lalo na ang sinasabing 90% na mas nakakawa ang Delta variant kumpara sa ibang klase ng coronavirus. Bagaman 90% man ang proteksyon ay tinatawag 2-dose vaccine, sinabi ni Salceda na ang first dose kini 50% na tinatawag proteksyon, kaya igwa pa ng 40% na chance ang tamaan ng virus ang sarong individual kapag day pa nag-abot ang second dose. Sa ngunyan, kadakon pa man subot ang mga munisipalidad ang pinagigibong priority ang pagtulok ng Sinovac asin man Pfizer vaccine, alagad ba si man sa mga pag-aadal sa mga local health officers na nahiling naman ninda na ang consumption rate sa single-dose Janssen nasa 65% na. Sinabi ni Salceda na dapat mailangkaw pa ang numerong ini, ninulita pinaglalooman na makanap na ang Delta variant, kaya ngunyan pa lang dapat na ginigibo ng bawasan ang hospitalization rate asin dapat lang kawan
ang level kang pagbabakuna gamit ang Johnson. Bareta Alas 12. Nagsumpa ang Kamarabahan na lalangkawan nila ang budget para man sa sports sa masinding taon. Yan matapos ang Pilipinas makanamit ng 2 silver medal, sirman sarong gold, matapos ang 97 taon na tingating sa medalya. Ang Kongreso mapasar next year ning halangkaw na budget, samantalang ngunya na taon ang budget ng Philippine Olympic Committee nasa 944 million, alagad ini papadakulo ninda para tawanan ning maray na training ang mga atleta o gastusan o mag-invest sa mga atleta ta inian madara ning onra sa Pilipinas aron kang paguli ning mga medalya aron kang bulawan. Bareta Alas 12. Bareta sa lado international, kadako lang karungan ang tinupok o nagkatuprod ning kalayo sa maiwas na kasulo na nangyari sa isla kan Evia duman sa nasyon kan Greece. Dako lang parte kan Peloponnese region sa southwest ang pinagtupok ning kalayo, mantang naapula man ang kasulo na nangyari duman sa Athens sa nasyon kan Greece. Pirang ribong residentes man ang nag-evakuar ninuli sa maiwas na grabing kasulo. Pinagsiguro man ni Prime Minister Kyriakos Mitsotakis na maaga sindaning tabang sa Turkey para mandagusan ng maapula ang nasabi ng kasulo. Kay itong 10 alaw na nakalipas, nasa 56,000 na hektarya ning kadagaan ang nadamay sa kasulo, niniliman sa maiwas na inabot na wildfire sa nasyon kan Greece. Bareta Alas 12. Okfm. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Pusong Pinoy, lakas ng kababaihan. Sumasaludo ang sambayanan. Rise up to the top. Mamuhay kahay ni Lilias, Nesty Pitesyo. Sa pagsungkit ng pangalawang medalyang alay sa bansa, taas noo ang bawat Pilipino. Sa karangalang inialay mo, mabuhay ka, Miss Heidelin Diaz, Nesty Pitesyo, mula sa iyong mga kababayan. Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1 at sa 97.5 Okfm Naga. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka
ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Medya minutos, makagang alas 12, Bareta Lokal, merits and demerits kan LTO, aprobado na alagad pinagadalan pa, sabi ni Konsyal Del Rosario. Ang detalye sa kay Jeff Pasubilyo. Padagos pang pagadalan ang bagong maman na merits and demerits system na gagamiton kan opisina regional kan LTO. Katuwang ang lokal na gobyerno kan Siyudad Canaga sa pagtaon ni na disiplina sa mga chopper digdi sa lawag kan siyudad. Yan ang bagay na ipinahid ni Konsyal Lito Del Rosario sa revista kan Aksyon Okfm sa programang Riding in Tandem kasubagong pag-aga. Katakod ka na ginibong okasyon subagong amay dyan sa City Hall. Kunay nagkapirmahan ni Memorandum of Agreement ang lokal na gobyerno kan siyudad sa liderato ni Mayor Nelson Ligason. Sirimana ng Opisina Regional ka na Land Transportation Office dito sa Bicol, katakod ka na merits and demerits system para sa mga chopper in koleksyon ka na 10 taon na validity, ka mga driver's license, ka na gabos na mga chopper basado sa sarong lay na inaprobaran mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Silambit lang merits and demerits system magiging maserbi bilang koordinasyon sa lalo kan lokal na gobyerno kan siyudad asin sa pagi mismo kan Public Safety Office asin iba pa mahen sa kan Siyudad Canaga na deputized kan Land Transportation Office ang mga prehensyon sa mga chopper na nagkakagawa ng mga paglapas sa mga reglamento sa trapiko. Yun magiging padatulan kan LTO sa renewal asin ang sistema sa mga merito asin na tinataong demerit sa mga chopper na ini. Yan magiging padatulan man kung pagdapat o dahil na dapat ang 10 taon na pagiging palido kan binino kan lisensya kan mga chopper. Sa masunod na mahal daw, asigurar ni Konsyal Lito Del Rosario na padagos siyang matuwang tanganing magkagawa ni na dugang pangkalinawan ang mapalapit sa bagay na ini. Yan ang dugang na baleta sa lado lokal. Ako po ang sanong action man, Jeff Pasubilyo. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Bareta sa lado international, ginamit na ni North Korean leader Kim Jong-un ang mga soldados para mag-ibon ng relief operations sa mga lugar na tinamaan ng makusugon na pag-uran sa North Korea. Sa ginibong pagtiripong kang Central Military Commission na sinlang pinagtukar ang mga rescue efforts asin man ang damage and recovery efforts sa South Hamgyong, mabot sa 5,000 na residente na ang pinag-ibakwar, mantang may 1,117 karungan ang nagkagarba ninulima sa padagos na pag-uran asin pagbaha. Bagaman may mayo man sa pagtiripon si North Korean leader Kim Jong-un, pinagsiguro kay ni ang tabang sa mga maapektuhan na residente. Magirungduman kang Hunyo, pinag-anunsyar kang North Korean President na nagkakaigwa sindaning kakulangan sa pagkakan dahil man sa pananalasa kang COVID-19 na pandemic. Bareta Alas 12. Binawian na nimbuhay ang founding member kang 1970 and 80s soul funk band na bistadong Kool and the Gang. Ang founding member iyo si Dennis Thomas sa edad na 70 ini binawian nimbuhay. Kinumpirmar ini kan sayang banda alagad day naman pinagsambit ang dahilan kan sayang kagadanan. Inapod niya nga Cool Cat sa grupo na naging sax player, flutist, percussionist, sirman bilang master of ceremonies kan mga programa. Si Thomas ang original founder kang banda na nagpuong kang 1964 kay banan si Robert Cool Bell asin ang tugang kay nina si Ronald kay banan sa bandaan mga kaklase ninda na si Robert Mickens, Charles Smith, George Brown asin Ricky Westfield. Pinasikat kang banda ang mga kantang Arrogant Celebration, Get Down on It asin kadakol pang iba. Bareta Alas 12.
Yan ang mga preskong bareta sa Bareta Alas 12. Nakibanan sa lalo lokal sinda Jeff Pasubilyo, Danny Arios, Hil de la Cruz, sirman si Carlo Baldosa. Iyan sa indong para barita, BERT DELOS MARTIREZ. Iyan ang mga katiripunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawan sa Bareta Alas 12. Bareta Alas 12.